Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй Сүүһүн туолбут эмээхсин ырыата Айыҥат хаантан алҕатан, Аар тойон аҕаттан айыллан, Күбэй хотун ийэм Үллэр өрөһөтүн үллүктэнэн, Хара быарын сабыыланан, Нохтолооҕун анныгар уйаланан, Куччугуй бэйэм кут иҥэринэн, Оччугуй бэйэм оҕо буолан, Кыччыгый бэйэм кыыс буолан Үөскээбитим баара. Онтон бото боллоҕу толорон, кэм кэрдиини ситэрэн, тэргэн ыйы иэччэхтэтэн ийэм эрэйдээххэ айан талыыны арҕаһынан киллэрэн абытайдатан барбыттааҕым, хоро талыыны кургумунан киллэрэн ходьороҥнотон барбыттааҕым, киэҥ көхсүн кыаратан, маҥан күнүн балаадытан, үрүҥ күнүн өлбөөдүтэн барбыттааҕым. Онуоха баара эмэн дьахтарынан иэйэхсиккэ этитэн, аҕам дьахтарынан айыыһыты алҕатан, аал уот иччитигэр ас кутан ааттаһан барбыттарыгар Ахтар айыыһыт ала чахчы айхалынан алҕаабыта, эдьэн иэйэхсит илэ чахчы эҕэрдэнэн эркиннээбитэ бу курдук диэн: Ууну кутуйбут уһугун, сытамматах сыыл, кэтэппит кээл, түмүллүбүт төлөрүй, тохтообут дьолугурт, соргу, уруй, туску диэн. Онуоха баара ийэм эрэйдээх ис куҥун ибили тэбинэн, кургумун иһиттэн куота көтөн, хапчаҕайын иһиттэн хагдаҥ окко халтарыс гына түспүппэр, ханаҕар уҥуохтаах, халыйбыт хаалаах хатын дьахтар халаатаабыта баара. Дьиэни иччилии, сүөһүнү күрүөлүү, оҕону уйалыы, сыаҕа сыыттана һыччыйдаах, кыптый кыбыныылаах кыыс оҕо кэллэ диэн. Эҕэрдэ бөҕөнөн эр түргэнинэн эһэ охсон ылан эмээхсиҥҥэ сууйтаран, элэмэс тириигэ эрийэ тутан, эриэн ситиинэн эргитэ баайан, эдэр ынах муоһун эрбээн ылан эмэкэ оҥорон, эрдэҕэс көһүйэҕэ ийэ ынах үүтүн этэттээн ылан ититэ түһэн эмэкэнэн эмнэрбиттэрэ. Ити бириэмэлэргэ оччотооҕу хонуктарга кэпсээбит кэммэр кытыан билэ дьон «Кыһыл кыыс» диэбиттэрэ. Биирбэр диэри биһикки бигэнним, иккибэр диэри илиигэ көтөҕүлүннүм, даллаҥныыр буолбар татыйык аатырдым, күлэр буолбар күөрэгэй аатырдым, олорор буолбар оҕус буоллулар, ат буолбар алыс буоллулар, сыҥааһыны кэрийбиппэр һыччыйдара буоллум, хааман баадьайбыппар харах дьүккэтэ буоллум, сүүрэр-көтөр буоламмын сүрдэрин-куттарын туттум. Аан маҥнай атахха киирэрбэр Аан дайды дьархаатыын, сир-дойду симэҕин, от-мас ойуутун оонньуур оҥостон, суһуохпун чороччу эринэн, мэнигилээн дьэргэстэнэн, оонньоон хорохойдонон, уончабын туолан уларбар түһэн сырыттахпына, «Куоссун хорохой» диэн куугунаһар этилэр. Ити кэлин өттүттэн Үөл талах курдук үүнэн, кулуһун курдук дьулугураан, кылыһын курдук дьылыгыраан, иҥин тэтэрэн, ньуурум туналыйан, дьүһүнүм төлөһүйэн, эҥинэ бэйэлээхтэргэ эккирэтиннэрэн, дьороҕоно сотолоохторго сойуолатан, уолан ньургуттарга умсугутан, дьахтар киһи наадатын таайан, кыыс оҕо кыһалҕатыгар кыттыһан, Эр киһи эҥин санаатын сэрэйэн, этэн көрө-көрө имэҥнээхтик күлэн, саҥаран көрө-көрө дьалыҥнаахтык чачыгыраан, 16-лаах сэттэлээх сааспар быһа көтөр быыппастыгас бэйэлэнэн кытыгырас атах, кырыытынан тыкаарай, кыдьараҥ дьиэрэҥкэй кыыс оҕо кылаан бэрдэ буоларбар сыһыыга, хонууга көрбүт дьон сыһыаран ааттаабыттара. Сырбаҥалыыр татакалыыр сырбаҥ татай сытыы кыыс диэн. Онтон антах өйдөнөн-төйдөнөн, өҥөнөн көрүнэн, аргыый хааман, ааҕан атыллаан, күн курдук күөгэйэн, ньургуһун курдук ньургуйан, ыарахан сыанаҕа, халыҥ халыымҥа, улахан сулууга Атын улуус ааттааҕар, ыраах улуус ытыгар, туспа улуус ньургунугар аналлаах артыал, холоонноох хотун, доҕордоох ойох буолан, мотоҕор оһоҕостонон, тэрэгэр эмиийдэнэн, мэтэгэр бэйэлэнэн, халыҥ иэдэстэнэн, хаһа үүннэринэн, ханаҕар уҥуохтанан, Алтан сэргэни анньан, алаһа дьиэни айгылатан, аал уоту айгыһыннаран, салаа муостааҕы салайан, сыспа сиэллээҕи сырыырҕатан, хойуу түүлээҕи холбоон, уордаах уол оҕолорунан уруйданан, кыыдааннаах кыыс оҕолорунан кымньыыланан, кэрэ-билэ дьонунан кэргэннэнэн, эппитим эрэ эҕэрдэ буолан, Саҥарбытым эрэ сата буолан, соруйбутум эрэ дьолго холуллан, аттаах хонуга сатыы өйүөтэ уолбат ойбон чөҥөрө чүөмпэ буолан, хойуубар бөтөн, убаҕаспар чачайан, аҕа баһын тосту олорор сахпар аймах-билэ дьонум аатырдан барбыттара. Айгыр дьарылык хатыммыт, куом этэкэ хотуммут, күн күбэй хотун ийэбит диэн. Онтон антах күөх, кыһыл таҥаска көҕүйбэт, налыгыр-нолугур таҥаска наадыйбат, кэрэ киэргэл симэххэ кэрэхсиэбэт буолан, чанчыгым аһа саалырсыйан, кэтэҕим аһа киргиллэнэн, көҕүлүм аһа күрэҥсийэн, Хаҥыл сүрэҕим хаптайан, мөҥүүк сүрэҕим мөлтөөн, тардар тымырым намтаан, иҥим хаана кэхтэн, көнө уҥуоҕум нөрүйэн, иэдэһим этэ эмиллэн, хардаҥалаах ньуурум саппаҕыран, ыраас сырайым ыдьыгыран, хоруоҥка тииһим хооймунан хоххураан хойугурас саҥаланан, эмньик бэйэм эмэнсийэн барбыппар, күн дьоно күргүөмүнэн күлүҥ тойтохо диэн күлүү гынан күүгүнэспиттэрэ. Онтон Алта уоммун ааһан, сэттэ уоммун сүтэн, аҕыс уоммун аҥардастаан, эриҥэх бэйэлэнэн, этирик түөстэнэн, арбаҕар астанан, сэрбэгэр сигирилэнэн, кыламаным баранан, кыһылынан көрөн, икки харахпар ириҥэ бардырҕаан, тордох буолбут буолбут торбос соннонон, тулла иллэр тулла этэрбэстэнэн, һургунаҕа бараммыт сутуруо туомнанан, бытыспыт сыалыйа сыыстанан, оһох төрдө ороннонон, хотон ааныгар хорҕойон, Тайахтаах олорон аан иннигэр аргынньахтаан, оронон туран оһох чанчыгар сыраҕынан, күөх чуоҕур түөстэнэн, таллан эбириэн арҕааланан, күүр-күүр күрдьүнэр, таар-таар тарбанар сааспар саҥа ыччат дьон сахсырҕа курдук сааҕынаһар этилэр. Сыыҥ сыраан сырайдаах, сыыла көспүт сыраҕыны күкүнэ диэн. Онтон уһугар тиийэн тоҕуһуоммун туолан туруйалаан баран турбат буолбар, сүүспүн туолан сүүспүттэн өйөммүппэр, саара кырдьан салҕа буолбар, аймах дьонум адьас салҕан, аргыһахтаан аҕалан аан аттыгар араҥастаан кээстэрэ. Оҕолорум оҕолоро олус салҕан, оргуһахтаан аҕалан оһох улаҕатыгар дьуоҕара хаан оронноон кээстэрэ. Ити кэннэ ибир-хабыр этэр этилэр: «Сүдү киһи сүүһүн туолла, сүгүн сүгүннэр сөп буолуо этэ, улуу киһи олус буолла, умуһаҕар угулуннар ордук буолуо этэ» Эбэбит эрэйдээх итинник буолуон кэриэтэ, иинигэр киирдэр иккинэн ордук буолуо этэ дэспиттэрэ. Ол бу мин кэнним ыраатан, инним чугаһаан, холоҥсо доҕордонон, дьаар аргыстанан, суорҕаммар холлон, тэллэхпэр тэстэн, тыыммын иһиллэн, тымырбын баттанан, түҥ-таҥ буолан түөһэйэн түлэкэтийэн, күрдүргүү-хардыргыы, кыыкыныы-хаахыныы сыттаҕым ээ, өҥкөөппүн өҥөйбүт өлөр Өлүөхүмэ.